Tugitigana na inu ntetoni ciingi, kuri na ubatu wa muciari gutigira kaana kawe ni gagwonka iria ria ng'ina aki. Kwa mieri 6 ya mbere, gatikunganirua na gintu kingi nikenda mwiri gwata binya na kurigiria mirimu. Akibeca na mataro, mutaaramu wa twana cibitarini ya Maua Methodist niwe Daktari Caroline Mukami, nabinyiritie ubatu wa muntu buka kuthingatiria utheru wa kiwango kia iguru na nkinyagia gutigira mwana atikurugira ncanchamo iria abatirie kubewa. Dennis Mugendi nekarite nthi na mutaaramu uyu, na ino niyo riboti yawe na njira inkinyaniru. Mwana ikiewa kiri muciari, na Caroline Mukami ari ndaktari wa twana cibitarine ya Maua Methodist, aritara aciari na kubera ibwega muciari tawe ng'ina wa mwana gutigira na gwonkia mwana iria ria nyonto kuuma guciarwa mwanka mieri 6. Bu ni untu bwa itumi mwanya mwanya ta uria agutariria. Iria ria muciari rithera rina inya mono, na irithera rina nutrients cionthe. So tu advise riria muntu aka deliver kana aka give birth, i mzuri ethere akiumba kwa mwana iria riu uu mwanka mieri 6, kuma ntuku ya mbere mwanka mieri 6. Iria riu ritethairie mwana akagita inya, na akethera akiumba urigiria mirimu iria mingi, mirimu ja mirimu ya diarrhea, kana inya gutaika, most of them. So, iria riri ria ng'ombe kana riri ringi ria nan, riri twitaga nan, ti babaingi inya bomba ku ri sustain, irithara ri very expensive. So, ria muciari, at least muciari ndagika yonthe akethira akiumba kuriona, nontu ririo ndagika yonthe. Na gwita na mbere na gutwathira ati mirimo imingi iria igwataga aana ni mirimo yumbi kurigirika, bunka aki muciari akarumirira utheru bwa mwana, into biria akuria kana kunyua, aria agukara, o ta u utheru bwa ng'ina we mwene. Condition iria twithaa twinacio mostly, itwithaa twina mirimo ingi, kwina condition twita gastroenteritis, iu ithaira i mirimo i ya mwana kwanja, na ikwithira inya kwina mwana kwimba tonsils, tuciitaga tonsillitis, ikwithira kwina pneumonia, ikwithira kwina inya twana kwithira tukwea, kinya twana twaiti twithira tugitwa admit ki ward iji, mwana akeja kwithira auniki njara, aimbi. Kingi kwithira twinacio i mwana akethira ena thina ya matu, iciithaa ci common. So, na mirimo iria mingi no tumbe kumi avoid. Na tumba kumi avoid atia? Tuge, for example, ethira ja mwana, tuka make sure muciari akethira akithira ena hygiene ikubua. Gwatuika mwana, thaa iria akuria gintu, uka make sure mwana oku nakuthambia gintu kiria akumwa. Ethira i matunda, uka make sure akuthambia matunda. Ethira i njara, uka make sure akuthambia njara. Ethira i thaa iria auma rutha, aka make sure akuthamba njara. At least nubati ku make sure inya mwana, thaa iria akwewa gintu, aewa gintu inya gikarite kuntu for long gikethira ki expose gitikunikiri. Gintu thaa iria akarikia u serve gintu, muciari arikia u serve gintu, at least biakuria aka make sure ibikunikiri. Dennis Mugendi, Weru TV, cibitarine ya Methodist, muciine o Maua, kaunti ya Meru.